Burundis iom reliquimus, nonc Romae habitamus. Quantula la sententia, quantam rero mutationem comprehendi, sed idem ego sum qui antea, idem Romae som qui Burundisi eram, quid enem dicit oratius, caelum. Non animo mutant, qui trans mare currunt. Scilicet paten meos, Romae ma caesare arcesitos est. Intra triduum imperatumst, ot proficis caretur. Relinquendum erat Burundisium, domus relinquenda de qua dicebam, iter longum faciendum. Summa celeritate impedimenta collegimus, collectisque discessimus, alii redis vecti, alii equis. Impedimenta autem servi mulis imposuerunt. Muli im clitellas portant, in cui vos reponimus impedimenta. Longum est iter Burundisio Roma. Distant enim inter se milia passum trecenta quinquaginta septem. Hoc est iter dierum quindecim sedecimue. Cotidia otem sub noctem ad deversorium aliquot divertimus ut per noctemus. Quot loca nova adii, quot deversoria. Et in uno quoque deversorio est caupo, alios benignus, alios malignus advenientes excipiunt abiuntis di mittunt non sine dixa adequando primum iter est imbribus corruptum unde factum stot luto morati fesique rubus post quadrido um demum pervenerimus post tridie canusium vecti sumus ubi panes quam maxim est lapidosus inter panem illum et lapidem vix quicquam interest Alliter autem rese habet in eo opidolo atquot sexto die pervenimus, cujus nomen memoria excidit. Hic enem panes est pulcérrimus, sed aqua, rerum vilissima, pretio venit. Hic voque muli clitellis liberantur, et ad deversorium devertimus, ot aliquantulum requiesceremus. Ego et frater lusumimus, pater et mater dormitum, semper equidem miror quam oprem hominis adulti tanto opere amem somnos, quanto ene melior est lusus. Poster udie, tri vicum advenimus ubi nullum erat diversorium, sed villa cu justam amici nos excepit. Deinde per montes, recta via, beneventum venimus. Hic locus dignum se nomine suo proprio demonstravit. Est enim nomen eius rei vera fatale et inauspicatum, maleventum et nos rei vera malo sumus vento oppositi nempe hospes noster in diversorio qui nam nobis sedulo in collina parabat turdos pinguissimos in igni versabat, subito mallos eleventus corripuit flammam flamma per veterem collinam de lapsa summum tectum lambere properabat et ipse hospis painarsit, turvatur per domum clamatur ululatur. Con vivae avidi rappare cenam ex periculo, servi aquam afferre et flammas extinguendas, nos ridere omnia. Cenam edimus semi ustam. Post haec capuam pervenimus ob illusum imus ego et frater. Pila lusimus tota hora. Pila ludimus hoc modo stant in tribus angulis tres lusores, quorum unus quisque pilam tenet, pilasque quo quisque volt mittunt, ubi lapsa ex manibus cadet pila, vitium est. Per itiores ludendi, et dextra et laiva ex cipere possunt, sed quis potest una tres ex cipere, et quodet mihi accidit. Unam enim dextra excepi alteram laiva tertia medium nasum contigit. Unde factum est ut et sanguis effluxerit, et finis ludi sit factus. Ubi postridie iter iterum incipimus pater meus homo doctissimus multa de Hannibale nobis disseruit. Et quod et mihi et fratri valde displicuit. Nomen in reda ludus literarios, num pater orbilius ille, coius ferulae manum subduxit Horatius, quippe nos digitis micare copiebamus ille autem semper de Hannibale, quid ad nos Hannibal, quid si unam hiemem capuae trivit, quid si militis eos molles facti sunt luxuria, quid si vicit eum quintus Fabius Maximus cunctator, indiscendo nos, quoque cunctatore sumus, si ille conctando restituit rem publicam, nos conctando vincimus ipsum conctatorem. Obi finis ducendies factus, jem liquid digitis mecare. Ludimus hoc modo. Alter subito manum erigit, erect acque manu digitus aliquot, modo extendit, modo comprimit. Alterius est dicere, quod digitus extenderit. Hoc die nos itineris per taesum est, propter Hannibale. Deinde via Appia per sinuessam, obi primum vidimus mare Tyrrenum, tendimus formias, mox per oram maritimam, denique tendimus fundos, obi noctem per egimus. Fundis a praefecto salutatisumus, homine, od vide in sanum, nam ita gloriosus erat, od speciem praetoris praese ferret, fundi enem praefectura est non municipium illa autem nomen praetores sibi arrogavit ad radigitor toga praetexta et lato clavo indutus. o oh, rem ridiculam o oh, homine vanum ob fundi est scessimus ridi homines gloriam aquanitatem mater nostra Eus vos inquit voltis ne fabulam vobis de graculodicam cui ego dic precor, inquam dic, dum modo non set cognatos annibalis, at mater, fauet inquit linguis, ed audietis. Jupiter regem avium creare cum vellet certo die conventum avium indixit, quo omnes ad isque avem omnium formu sissimam regem. Tom Graculus de formitati sua edificus, nemora ad quae arva per plumasque quas pulcarrimas, ubique videbat co lectas, sibi cer composuit. Ita pavones aliarumque avium plumis formosissimus omnium est factos. Dies indictus advenit, avesque omnes ad jovem advolant. Neque apparat ipse graculus, vario plumarum colores splendidissimus iam Jupiter hung regem erat factoros ut omnium dignissimum sed cetera iratae propriam singulae plumam ei abstulerunt isque ita nudatus iterum graculus ut ante factus est qua dicta fabula cur in quid frata formosissimum Jupiter factoros erat regem non dignior regno erat fortissimus atque prudentissimus tomego Sed quis inquam creatus est rex? Sed illa, no lit in quid nimis multa rogare, fabula dei monstrat, quam in eptum sit aliorum virtutes sibi arrogare, ut facit ille praefectus. Sed satis colocuti sumus, ecce, anxur. Tom videmus oppidum saxis late candentibus impositum, unde per canalem lintre iter erat faciendum oppidum erat nautis et cauponibus divertum. Quanta convicia inter puerus nautasque, aes igitur mula ad ligatur. Hu, capelle lintrem, propius, propius, ne in aquam decidamus. Quid? tricentus inceris, lintrem de merges improbe. Ohe, iam satis est, sic tota hora apit. Obitandem conscendimus, repitque mula per ripam, maliculices palustres quae ranae somnos arimunt dum nauta qui lintrem gubernat, et viator qui mulam ducet cantant mutua Tandem mulio fessus aquino maditus dormire volt mulam pastum emittit retinacula saxo religat supinus quae iam dies aderat expergis quimur Et sentimus lintrem non procedere stat in Patemios homo cerebrosus prosilit agnautai caput num bosque fuste dolat et vix demum quarta hora ad forum api exponimur hinc profecti romam pervenimus die sexto decimo postquam brondicio ex imus die igitor sexto decimo iter demum confecimus namque ut dixiantea per triduum primum imbribus eramus oppressi sed Romam tandem laeti per vidimus per portam capenam orbem intramus quanta multitudinem hominum quod milites quantum clamorem Credideram equidem similem fore Romam nostro brondisio sed inter alias urbes tantum effert caput quantum quercus inter du meta. ad portam capenam omnibus est descendendum ab equis carrisque per vias enim urbis equis redisque vehi in octu quidem licet, die non licet. Nobis tamen licoet, quia pater meos magistratus est summa e dignitatis. Vehimur egitor, praeter cercum maximum at pontem Tiberinum, deinde relicto ponte, per arbores reis Ianicolo mascennimus, ubi amicos patres mei domum magnificam avet. Intramus, salutamus et salutamur, ad cenam vocamur genati in hortus ex imus ut a summo monte urbem spectemus admirandibus nobis hospes noster versus declamat quos poeta clarissimus de villa sua composuit audite Iuli jugara pauca martialis, hortis esperilum beati ora, Longo Janiculi jugor recumbunt, Hinc septem dominos videre montes, Et totam licet aestimare Romam. Albanos quoque tuscolos que colles, Fidenas veteres, prevesque rubras, Illing flaminiae salariae que gestator patet, Essido tacente ne e blando rotasit molesta somno tuem nec rumpere nauticus tumultus, nec clamor valet helciariorum, gom sit tam prope mulvius sacrumque lapsae petiberem volent carinae. Hoc rus, siopotius, domus uccandast, comendat dominus, tuam putaves, tam non invida, tamque liberales, tam comi patet hospitalitate. Nonne sunt summa arte compositi summo ingenio posquam hospes declamavit omnis plausimus deinde redimus dormitum quia tam longo itinere fatigati cupimus odio nostro frui ut cras urbem proprio spectemus